dolok jotono phung kaham, teisa haino hai lamsogo tini nani tei kaisa kwtal vlogo. Tabuk hinkhe ang phungni mai rok songya khonwi kabo baiwi mai hinkhe to chaya kho do. Hinkhe mwkhwtwng kisa naitukna hinwi phaio. Mwkhwtwng paithakna rokbo bazaro kunu manthokya, hinkhe ani to kainwi rokbo jaga kwrwi kaisa rokbo hinkhe ba mungsa mungsu nok ganani bolongo no mukhun chok rok ta, mukhun chok rok to ang bare bono khol khol chao ani bolong rogo bo rio. Haidi bangwi tini bo haino haita mukhun chok rok muya rok, hwnkhe pasok rok made mano hinwi naina hinwi phaimani ta, hwnkhe jaga sokya kho do. Tabuk thangkha hwnkhe se saimansinai, mukhun chok to swkang se kholchamani 4-5 din rok sikuna hwnkhe taro tamo saimaniya. Hwnkhe muya hwnkhe to phaijaya balokha do, wasuni muya ta, hwnkhe nainai gina haiphano bui rok phaikha hwnkhe ba maniya, bui rok phaijakya hwnkhe ba mangnai. Pasok bo haino khol to chaya balokha haiphano kotor kotor wng tongkha, abo bo saimanya do. Belai kuar kuar wng thangkha khe saimanya wngkha diba ragwi, hwnkhe abono saimanya chikon tongkha hwnkhe se khol daloknai, hwnkhe thangnai gina kho do, made mano. Mukhun chok swkang kholnai, mukhun chok swkang mankha hwnkhe se tarpore se muya rok manai. Bo jaga o no kholo mukhun chok hi kotorma to tongo kisa, hwnkhe haiphano phaijak gari mano saimanya, phaijak khe kaya khe kaya je manmani khol twlangnai do. Je manmani kholnai. Iko kholwi se tongkha mukhun chok. Phaijak maijak manthok maijak maya je manmani kholnai. Sabono bo khe phano chanai khe. Bono simi phaijak kaya hwnkhe ba. Swkango bo bono simi phaijak kaya khe dal bai chana hinwi uansuk tongmani hwnkhe bro bono simi phaijak mani dal bai chaliya do. Ang dal bai se chana muchung tongmani tei mukhun chokno. Ma chaya balokha dal bai. Hwnkhe bono simi se phaijak mankha hwnkhe ba bro bo dal bai chaliya. Hwnkhe tini hwnkhe hati rokno saimanya. Namo to man tongo. Orogo. Tuk tuk rogo se kiri. Oro thong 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 tokha. Ma, ang song tok ang phano oro kholiya. Ang bwsani kholi. Oro kiri khat khat khol thang na. Tini khe bo nogo kwrwi. Ang khojina. Oro to song oro. Kaham kaham. Harung se obo nok tolani harung. Kiri suka. Nto nukya kho. Khojina kho phat phat. Iko pasok bo khol tukha do. Hwnkhe khopor to nang video rok khai phunukliya. Rua kiri bo hwnkhe ba. Rua da tongno hwnwi phat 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 khol paikha ta. Khe nogo thangwi phunukgano do norokno bwswk mankha. Hwnkhe muya phaigrano kho tabuk hwnkhe. Kolom bisra srang mankha ka. Muya phai sigrano kho muya phaiya kwnwi bwswk mankha tam tam mankha phunukgano ta. Leng thangkha lengwi kisi de baino. Je doi ma kholka aro kiriwi. Tei kaisa bag o hwnkhe muya dana bagwi twi. Muya se ma tongmano. Naigrana kho. Muya khona thang tong ta. Wasuni muya phano usta kisa nasi. Aro nangliya, kheto twi paper paper matwi thangmani wngkha kubula. Pisel pasel. Mada mano mada manya yang hamle. Kya kosto khe, kolom pisel sa ma. Chara khe ma bolong thang bolong. Sokpaikha tabuk hinkhe muya jaga o do. Muya hinkhe to hakoto ya phano wngo. Iko tongma khaito tongo nung nung nai iko. Otrok nung phai tong naikha. Sakhi sana ba tamsa. Iko sem bese bese. Muya hinkhe to kwbangma nung tongkha do iko. Toro rogo tongo. Iko oro khaito bese bese nukha. Bese bese saimali oro hinkhe. Iko jaga bo tongo, kolok mang tongkha bo hinkhe. Teibo tongo hayung bising rogo. Iben joto to phaina nangya, ma bo sai rogo kwbang. Mane jodi muya kwbangma tongkha hinkhe, bono bo kongnwi se phairina hinwi. Thampu se wngba ma saimali oro. Phai sigrano khudo. Ma yak, yak soi kire. Hakte simo, hakte. Bisingni phaimo. Sabul to phaiya hwnkhe, phaito kamo ta. Samung tujak. Horo chana bagwi tei obo chakhwi. Sabul twi phaijakya abo se. Sabul se twi phaijakya. Sabul twi khaise chok chokam. Oh, yak soi kwrwi. Ekka. Phaibaikha do muya bo. Tabuk hinkhe nogo thangsinai. Iko bag bisingo dai sibaikha phunukliya norokno, nogo thangwi jeta phunukna hinkhe ba. Kolom bo, kolom bo saimliya pura tukjak twi wngkha. Hinkhe mairok to chajakya phungni tukui musui bai sibaino. Chasinai khe nogo thangya khonai muya rok kubui kubai. Samung tungmani yang hwnwi hwnwi bisingo hai pura andar wng tongo. Hinkhe iko tabuk ang o jaga kisa bathak tongo do, nogo thangwi phunukliya norokno, orono phunuk ribai sibano. Jami bo kisa khaka, jami thaipiri hinkhe obo hinkhe muikhunjok hinkhe aswk mankha do. Hinkhe pachok bo kisano mano, hinkhe muikhunjok to aswk phano phaisa wngo. Pachok hinkhe iko aswk mankha do, pachok bo kisano mano, kisa phano phaisa kadrop wngkha ta. Hinkhe yango hinkhe muya iko, muya khe aswk mankha. Teibo tongo, haiphano ang phai tubuliya ta, ojon khai phai tubukha ta, nijini ojon khai. Tabuk hinkhe iko ani pachok dalok, pachok bai dalok bag ta hinkhe muya bag bai ako bai tabuk khe thangsinai iko, tei tei bag. Kolom tei hor suka. Thang tongo nogo tabuk khai. Muya hinkhe iko khugya kwnwi paikha do. Hinkhe iko orono ma bai jon kisa baglainai, bong nogo tei kisa bisi rohornai, ang tei kisa kom narwknai, chini nogo to chwng khoroknwi se chanai bwla, hinkhe bong nogo tei kisa tei bango ta khorok bwrwi bong nogo hinkhe aboni bagwino chwng kisa narwgwi bongno rohornai ta. Phungni mai tei masa masa chaya kho do, hinkhe iko yango wak nok kisa suklai sigana kho hinwi. Naidi ta wak nok suklai pai khe joto kamno pai chasinai tukui musui. Abo se naidi ang tini tamo kaisa manwi rikha. Naigiri. Iko. Wngkha mo haplok se manwi rikha do, oro kaisa tei tongo ayang ang phunugwi ano. Wak tukurna hin phaima se abo manwi rikha. Iko naigiri. Oro koita tong naidi iko pasta tongo do. Ayang no hoite nahanai mani abo bwskang bwskang nugwi rio do. Hinkhe yang ukologo nahanai khe tang daily naharo hinkhe phusa chang tongo. Hinkhe abo se ang khe se sini do. Bono nuhunwi swngwi se naini bigiri tai mikhung per tongkha hinwi. Nung sibor order ma? Ang daily oro nahar naharo. Iko naidi sok phai bikhe do. Takle bwswkni mankha mikhum haplok to bo. Manglak hinwi kisa phano wansukya o jaga rogo agi rogo waisa phano se peri do takle ni prothom pero ta. Tei kaisa jaga sok nai tabuk. Teibo tong siro teibo tong hai chakha mole. Ada ang nogo tongkha ada ma san tongo automatic. Ang bo joli mani kije kije wng suka. Se naithok sana ojon wngkha aswk wngkhuya. Ha belai wngkha torokha buiye. Oro borokhe per tongo ma. Kaham no tangkha. Wngkha se hani guni satwi wngo bo. Ayang bisingo ha kaham sina. Saka simi kisa. Ha sindi. Ek, dui, tin, char, pasta, satta ma hata. Phayang hai ton de, tei sok de. Kaham khe phusi di ta, tukra mukra khai bo. Iko chogwi tudro sudi eko harok le ta patang tongma khe ta. Pura bo rajon rajon ya da na. Bwswk thokno mo hor songcha sinai tini hinkhe. Yango hinkhe iko muya ruk rikha do chakhwi riwi obo tabuk chaya kho hinwi. Khwna rok se masa sinai bo horo chanai hinwi ang khe wansugwi phaimani ta. Hinkhe iko mikhuma haplok se mani rikha hinkhe horo mikhuma haplok cha sinai. Hinkhe dolo tabuk hinkhe kamrok to paibai khe do, hinkhe haiphano mai khe ma chaya kho, tukui musui paikha ta, haiphano se tukui musui phen tola tong tong phan se iko kolom se kakya, bari kaisa paisi khe. 11ta 8 baji tongo, tabuk phano se phungni mai ma chaya kho do. Hwnkhe kisa okhai to khaya, hai phano kisa lengkha ta, kolom wngkha bola tungmani bagwi se abo. Khe tei rest khaiya khwnwi mai se sinai ta lengmani, kisa tei phano rest khaiya hwnkhe mai bo chawi thokya wngnai. Mikhum haplok mani bai tini ang bwswk bo hamjakha. Kisa phano uansukya do tini mikhum haplok manani hinwi. Wngkha wagata jodi aphuru wagata tong phone ripaikha do, hwnkhe wak khamani bwskango no ta. Kisa wngkha o, hwnkhe aphuru ang khel da khaibajak ya wngkha hinja, khel khaiya no wngkha na aphuru nukya ta, aphuru rogo peplai tongna kok bari se tongkha hwnkhe to ang phungo 6:30 wagata rio do. Hwnkhe thaichungo hwnkhe eko 10ta rok baji khna ta aphuru, hwnkhe 6:30 no hwnkhe 10ta o ta aswk khe kono kok ya. Hai rw na, hwnkhe aphuru no nukjak tongkha na. Hwnkhe ang wak adar rok rina thangkha hwnkhe na ayang wa sur, ayang tola tongo ta, ayang tola o wa bwlwng tongo. Hwnkhe swkango chini nokni ah jaga o kaisa mikhum mano do, abo hwnkhe sasa bini nang thakha ta sogwi thakha ta sasa barka pura kiyok sugwi. Abo khe kun chana chuklai do, barsa kotorma mankha. Hwnkhe ang abo dai lena ayang naharo ta khel khaijago, hwnkhe phungo bo naharkha, hwnkhe haiphano phungo nuhurliya. Hwnkhe aphuru teisa wngkha hinwi mikhum choro muya rok phai phaibai diba, hwnkhe tukaya sini wak kisa suklai rwgwna khe wak nok hinwi suklaina hin thangwi balting twi rok twlang thangkhe do, balting kotorma twi twlang ya kwnwi thangwi aro berai diba bwskango naharjak tini rwo ta phirogwi ta wak khe yang digi hwnkhe yang digi o khe mikhum pero ta hwnkhe naharjak tini rwo mikhum kaham pero. Hwnkhe ta mikhum hwnwi nani yeste gwnang nugo do, ang khe mikhum haplok hwnwi kisa uansukya. O mikhum se belai per tongo hwnwi chini nokno sapikha ta. Hwnkhe ayang no hanai khe ayang bo perjak tongmani phuru. Hwnkhe chini nokno sapikha hwnkhe bo nainai kha. Mikhum haplok se bwla hinwi sao aphuru se o hamjak sukha ang aphuru khe hamjak sukha. Hwnkhe bono chokikha ta. Hwnkhe dolo kok satwtwi kisa le belakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mai chagana do phungni. Mai bo oro chanai. Oro serial naitwi chanai tei yango beraui ang serial nai tongjak chatwtwi hwnkhe fan bo tongo o jaga o tola o aram khe chao ta. Hwnkhe mai khurna hagrana kho. Hwnkhe eko mai khur tongkha do. Mui hwnkhe ani eko dal bwtwi hwnkhe tei mosideng, musing mosideng aswkno. Ang mui songma hwnkhe tei phungni hwnkhe obo hwnkhe gudok thaibo muchungli gudok ma song nokni se. Hwnkhe obo ni chasinai ang tabuk.